Коллеги называют его королем игры на трубе, а друзья восхищаются стилем и манерой исполнения. Известный крымско-татарский музыкант Ибраим Ипекчиев отметил свой 70-летний юбилей большим концертом «Milliy avalarım, teren duyğularım». Народные мелодии «Мои глубокие чувства». Bu insan şimdi milliy medeniyetimizni alsaq, demek, onıñ parlaq yıldızı. Çünki, elbet, muzıkantlar bek çoq, amma olarnıñ arasında tam tatar maqamlarını doğru çalğan insanlar çoq az. Men belesem, ana, birinci bayrağımız bu, bugün truba çalğı aletinde ustalıqnı köstergen İbraim ağa İpekçiyev. Epimiz onı hayırlamağa isteymiz. Oña qaviy sağlıq, uzaq-uzaq ömür ve, elbet, quvandırsın daima bizni ve şu icadında yeni yeñilişler, yeni ğalebeler. Народные мелодии главные в репертуаре Ибраима Ипекчиева. Труба в руках музыканта не просто звучит, а рассказывает историю крымско-татарского народа. Qırımtatar halqına truba siñip qaldı. Bu bizim çalğı aletlerine bek bile yaraşqandayın oldı. Bu evelden on doquzıncı asırda uje çıqqan edi bizim halqımızğa truba. Şimdi endi Özbekistanda da bek mot edi, trubasız toy çalınmay edi. Truba olmasa, toyğa kelmeñiz dep ayta ediler. Men sevip qaldım trubanı, onıñ sesini sevip qaldım. Klassik olsun, caz olsun, bizim klassik avalarımız olsun, maña bek men sevem truba instrumentini. Er bir avanı çalğanda o yürekke siñmek kerek, er adam bir sevgen avası bar. Men özüm içün, tek özüm içün tügül de, bu men halq içün hızmet etem. Onıñ içün men belesem, episi avalar bek dülber, yahşı. İbraim ağa, bu bizim aslı halqımızın, bizim sanatımızın baylığı, çünki bu insan böyle canlı bağ kibik bizim geçmişlerimiz, geçmişlerimiznen, bizim tarihnen bağ. Biz kimerde bir bir ülen bilesizmi, ayrette qalamız, ağzılarımıznı açıp onı diñleymiz. Ve men pek ister edim, öyle oña oşağan adamlar bizim medeniyetimizde çoqça olsun, çünki kerçekten de o bizler içün bir örnek. Солисты ансамбля «Qırım» исполнили на концерте любимые народные песни в сопровождении оркестра во главе с Ибраимом Ипекчиевым. Реакция зрителей – восторг и овации. 42 yıl evelsi İbraim ağa bizim toyumıznı çalmış edi. Biz öyle sevinip keldik onıñ tvorçeskiy aqşamına. Çoq yaşasın. İbraim ağamızğa hayırlı yaşlar olsun dep aytmağa pek isteyim. Oña men de öz adımdan çoq sağ oluñız dep aytmağa isteyim, çünki o bizge, çalğıcılarğa, çoq şey berdi. O bizim ocamız, o bizim babamız de. İbraim ağa, o, demin aytanki kibi, tamamınen Qırımda trubacı qıralı desek, doğru aytar. Büyük, mem, çoq memnün oldıq bu kontsertte kelip, quvandıq. Elbette, pek ğururlanam, çünki bizim milletimizni böyle yaraştırğan, böyle bir trubacılarından biri İbraim ağa İpekçiyev. O bizim, men bellesem, tarihımız. Концерт прошел при полном аншлаге и произвел фурор, поэтому в ближайшее время его планируют повторить с той же программой.